Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты сабитӕн цы хӕрын кӕнынц, уый сбӕрӕг кодтой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайады уӕнгтӕ. Сӕ фӕндаг ракодтой цалдӕр ахуыргӕнӕндоныл. Ахӕм куыст бакодтой партион проект Адӕмон цӕстдард-ы фӕлгӕты. Сӕйрагдӕр сын уыд хӕрӕндӕттӕ басгарын, хойраг куыд ӕфснайд у ӕмӕ хӕринаг цы уавӕрты цӕттӕ кӕнынц, уый фенын. Цы раиртӕстой ӕмӕ сӕм исты аиппытӕ разынд ӕви нӕ, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Фыццаг басгӕрстытӕ сарӕзтой сывӕллӕтты нӕуӕдзӕвдӕм рӕвдауӕндоны. Кусджытӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ сӕм уазджытӕ ницы аиппытӕ ссардтой уӕддӕр. Кастысты хойрӕгты номхыгъдмӕ, йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ, ӕргътӕм, стӕй хӕрӕндоны цы кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕнынц, уыдӕттӕм. Рӕвдауӕндоны разамынд ӕмӕ хӕрӕндоны кусджытӕ фӕбӕрӕг кодтой, сабиты хӕрдмӕ уӕлдай стыр цӕстӕнгас кӕй здахынц, уый. Фӕзынди дзы ног оборудовани, ног ремонтгонд дзы рцыди ӕмӕ чи кусы хӕрӕндоны, уыдонӕн сӕ куысты уавӕртӕ фылдӕр фӕхуыздӕр сты. Уымӕ гӕсгӕ нырмӕ дӕр хорз хӕринаг кодтой, ныр та сын сӕ уавӕртӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр сты, уымӕ гӕсгӕ ноджы хуыздӕр цӕуы сӕ куыст ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ нӕ ныййарджытӕ сты разы, цы хӕринаг кӕнӕм сывӕллӕттӕн, уымӕй. Басгӕрстытӕ ма уыцы бон уыдис 90 дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны дӕр. Ам дӕр зӕрдӕхсаинагӕй ницы разынд, фӕлӕ республикӕйы сывӕллӕтты барты хъахъхъӕнӕг Кокайты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, барадхӕлдтытӕм ацы къабазы лӕмбынӕгӕй кӕсын хъӕуы. Чысыл исты ныхас сӕм куы рхауа, уӕддӕр ын йӕ аиуварс кӕныныл хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бакусой. Наша задача Ныхас у уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй фидӕны уыдонӕй тыххӕй ныхас макӕмӕ хауа. Басгӕрстыты хатдзӕгтӕ арвитдзыстӕм бӕрнон кусӕндӕттӕм. Ахӕм адӕмон цӕстдард сарӕзтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Ныййарджытӕ арӕх бахъаст кӕнынц, сӕ цотӕн сын хӕрзад хӕринаг кӕй нӕ хӕрын кӕнынц, ууыл. Кӕд ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ ацы хатт стыр аиппытӕ не сбӕрӕг кодтой, уӕддӕр уыцы иртасӕн куыстытыл сӕ къух нал ихдзысты. Мы планируем эти рейдовые мероприятия. Мах фӕнд кӕнӕм ацы рейдтимӕ ӕгас республикӕйыл ӕрзилын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та цы рӕвдауӕндӕттӕ бабӕрӕг кодтам, уырдӕм фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзыстӕм. Сбӕрӕг кӕндзыстӕм, нӕ амынддзинӕдтӕ нын байхъуыстой ӕви нӕ, уый. Рӕвдауӕндоны разамынд ӕмӕ хӕрӕндоны кусджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы ӕркӕсинаг фарстатӕ кӕй аиуварс кӕндзысты ӕмӕ сывӕллӕтты хӕрдмӕ ноджы бӕстондӕрӕй кӕй кӕсдзысты. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.